Je suis Abou Bakr Mohammed ibn Zakaria al-Razi. Je suis un savant iranien. J'ai d'abord été musicien, puis alchimiste, philosophe, mathématicien et astronome. Mais c'est bien plus tard que je suis devenu médecin, à la ville de Rai, ma ville natale, en étudiant les anciens textes d'Hippocrate et de Galien. J'ai beaucoup voyagé, en Égypte, en Syrie et en Andalousie, pour compléter mes connaissances d'une pratique clinique et expérimentale. J'ai écrit de nombreuses œuvres scientifiques et médicales, contribué au développement de la pharmacie, et j'ai œuvré pour que la pharmacologie devienne une discipline médicale à part entière. Aujourd'hui, je suis un souvenir, une inspiration, et j'ai donné mon nom à un club scientifique que vous connaissez sûrement via les journées de sensibilisation, de jeux, des activités de bénévolat ou grâce aux œuvres des passionnés de dessin et de photographie qu'ils mettent en avant. Ce club, fondé en 2015 par des étudiants en pharmacie, fête aujourd'hui ses 5 ans. 5 ans d'événements scientifiques, culturels et sportifs, 5 années de partage, d'humanitaire, d'ouverture, de rencontres auprès des étudiants, auprès des gens et de la société. 5 années à se transmettre, à changer de visage, sans changer d'horizon, transmettre leur science, car je suis un homme de science. السلام عليكم. Je m'appelle عبد الوهاب صغير. المسافر محمد الأمين. C'est Benouali Yasmine. بوفال حاج مصري. حمادة شعلال. جمعي أيمن. Je suis Shihab Nourhuda Shrifa, étudiante en première année pharmacie, deuxième année pharmacie, étudiant en cinquième année pharmacie, cinquième année pharmacie, deuxième année master sciences islamiques. Je suis pharmacien résident en biophysique pharmaceutique. كملت les études تاعي في 2017 en pharmacie. Après j'étais هنايا لفرنسا درت un master 1 master 2 ingénierie de la santé. Je fais partie du club Abou Bakr Razi. Ça fait 3 ans. Depuis l'an 2017. Depuis l'année passée. Et je suis un nouveau membre du club Taras. On a fait cette vidéo pour vous, pour la 5e anniversaire du Razès Club. Alors, je vais vous raconter quelques expériences que j'ai vécues avec la famille Razès. حاجة اكسبسيونيل مع أبو بكر الرازي هو أنه ممكن العائلة الثانية اللي نعتبرها بالنسبة لي، خاصة أنه بسيدي بالعباس هي المدينة اللي فتحت لنا الأبواب تاعها بمصراعيه. لقينا ناس رحبوا بينا، ناس ما لقيناش معاهم مشكل تاع تأقلم، ناس كانوا مرحبين. تلقى أستاذ يرحب بيك، تلقى الطالب يرحب بيك، تلقى العامل يرحب بيك، الكل زعما ما يخليلكش هذاك العقدة أنك راك جاي من مدينة أخرى، ولا المشكل هذا اللي متعارف عليه في الأغلب الناس. الحاجة اللي جاتني الاستثنائية هي كيف ما نقولوا بالعربية أعضاء، كنا أكثر من خاوة في كل شيء. حتى أنا مانيش معاهم في لافاك، صح دائما معاهم، خلوني أي حاجة نخدمها معاهم هما، وعلى بالهم هما باش يقعدوا لي سوفونير معاهم هما. بالنسبة ليا نادي أبو بكر الرازي سي لا فام. نخدموا مع بعض كوم ايتون دي فريغ اي دي سور في لافاك اور لافاك في لا سيتي. كنا توجور اون فامي وحده. دوبوي لون 2017 تاتاشيت للرازي وماذا بيا نبقى فيه بوندون toute ma carrière, tout mon cursus, Inch'Allah. C'est bien que la fraternité et le lien entre les membres, شغل كي تدخل معاهم توجور يحسوك باللي tu fais partie de la famille، ماشي واحد غريب، ماشي واحد جديد عليهم، فين يجبدوك ليه. La chose qui est spécifiée par rapport les autres clubs. Razès, c'est ma première expérience à la fac, c'est une famille. تعلمت منها بزاف صوالح comme la patience, la responsabilité, le travail en groupe. Le club Razès, c'est ma première expérience à la fac, c'est la plus belle expérience. J'ai eu un changement total dans la vie universitaire dès le jour où j'ai pratiqué le Razès. On a une famille. On était frères et sœurs beaucoup plus que des membres du club. On a un groupe bien soudé, الناس من بالعباس، من تيارت، من أضرار، من تيزي وزوك شاي. والحمد لله زعما خدمنا avec une bonne humeur. Il y avait زعما la solidarité, il y avait le soutien تاع كاع l'équipe. واش علمني الرازي؟ علمني بزاف حاجات، علمني كيفاش نتعامل مع الناس، علمني كيفاش نطور من نفسي، علمني كيفاش نكتشف السلبيات اللي فيا ونصلحهم، علمني كيفاش نقدر الامور الايجابيه ونطورها، علمني كيفاش نشوف حاجه خطا ولا نصححها. فضل الرازي ما نقدروش نحصروه في كلمه ولا اثنين هنايا. الله عليك الله عليك ابو بكر. بون انا الصوالح اللي تعلمتهم من الرازي
زعما من لي زيكسبيريونس اللي درناهم عطانا واحد الدفعه كما نقولوا اننا نواجه المجتمع كما قال لك لي سبونسور كما قال لك لي زيفينمون كيفاش اورغانيزيهم كما قال لك بزاف صوالح زعما كون ما دخلناش النادي وكون ما تحملناش هذوك الصوالح السلبيين ما كناش راح ندو الطاقه الايجابيه اللي بينا هنا. الحاجه الاولى تعلمت لا ريسبونسابيلتي دخلت ديريكتومون جيرون جيتي اوبليجي نكون ريسبونسابل comment gérer l'effectif, comment gérer les événements, comment gérer le temps. Donc تعلمت بزاف صوالح sinon un peu de stress et beaucoup de bonheur. تعلمت صلابة الموقف كي نعطي راي نعرف كيفاش نمده. تعلمني لغة الحوار، التعقل في الحديث والتحاور مع الآخرين. علمني لوداس، عطاني لوداس باش ندير بزاف صوالح وجو كاس لا باريير تاع نهضر مع الناس وكلشي يجي كوتواي بوكو دو جون. الوغ هذه نحسها شغل حاجه سي اون اكسبيريونس وحاجه زادت فيا بزاف. تعلمت منها بزاف صوالح كوم لا باسيونس لا ريسبونسابيلتي لو ترافاي اون جروب. اللي علمني لو كوراج m'a donné de l'inspirance de travailler la pression et aussi de travailler en groupe. راس تعلمنا نصبروا نخدموا اون جروب ونرياليزو لي زيفينمون كبار ان دو طون صغير. اول حاجه علمها لي هي لا باسيونس مع لا باباس، وهذا واش عاونني باش جيت هنا لفرنسا مع لي بابي وهذوك ومازالني توجور نغاليري. ثاني علمني ما نحشمش باسكو يافي دي زيالمون كان خصنا بزاف دراهم. باغ اكزومبل كي رحنا لدار العجزه والمسنين ما كانش عندنا البيجي بزاف. الور بدينا مع لي زيتيديون، روح انت يعطينا 10000، روح انت يعطينا 20000 حتى لي بروف كثر خيرهم زعما كسوا لي زيتيديون ولا لي بروف اللي عاونونا باش ريوسينا لي زاكتيفيتي اللي درناهم، باسكو سون بلا لي زيتيديون ولا لي بروف اللي عاونونا ما نقدروا نديروا والو. بدينا هذيك زيرو بيجي وصلنا حتى فايت 10 ملايين بور ان ايفينمون. Un événement marqué la mémoire تاعي. Si bien que l'événement de bénévolat concernant les orphelins de Sidi Ibrahim كان عمل إنساني beaucoup plus. يعني شفنا النفسية تاع الأطفال هذوك المحرومين. الحاجة الوحيدة اللي زعما بغينا نوصلوها لهم أن نمدوا لهم أمل. كنا نحاولوا نرسخوا لهم مفهوم بأنه مازال كاين الخير، مازال كاين طريق في هذه الدنيا، مازال كاين شعاع تاع امل في هذه الدنيا. كاين انسان اللي قعدت هكا غرافي في لا ميموار تاعي، سيتي ان اوبن داي اون انفيتي لا كارافان دو دون دو سون. دونك لا بريزيدونت تاع لاسوسياسيون هذه الله يرحمها مسكينه سي مدام كورسو، جات قعدت تهضر معايا. بون ما بدلهاش كوم ان بريزيدون، c'est-à-dire كنت صغير في لاج اكسيتيرا. ابري جا ليكس بريزيدون دكتور ميسافر، دونك قعدنا نهضروا انصامبل. من بعد حسيت بهذيك c'est-à-dire لا ريسبونسابيلتي اللي راني دايها هكا. دونك سيتي فريمون قشعريره. اللي قعدت في راسي ثاني هي تاع في دار العجزه صارت لي انايا. كنت واحد لفيو تماك كنا نشطحو كيما نفسو، ومن بعد لفيو هكا الماسيري هكا وقعد معنقني بزاف شغل ما نكذبش عليكم. مع الاولى كنت خايف ومن بعد زعما صافا شغل سا ما توشي. من بعد شغل فريمون لي جون هذو ما عندهمش اللي يتفكرهم، اللي يهضر معاهم، اللي يواسي عليهم لا سوفرونس هذيك. راسي 5 ans جايه انا ما كاش تبكش شغل ما كاش السكر وما كاش الملح. شرب جي بلا سكر ما تنجمش. هذا هو الرازي بعد 5 سنين. راسي بعد 5 سنين زعما لا والله سيري. احنا كانت عندنا رؤيه مستقبليه تكون رؤيه مستدامه كما يقول لك. عندنا دي زيفينمون رانا مسطرينهم ان شاء الله على مدى 5 سنوات هذه القادمه. عندنا مشاريع رانا نعملوا عليهم. دونك جيسبر لا جينيراسيون اللي تجي من بعدنا هي اللي تواصل واش درنا واش بدينا فيها. D'ici 5 ans, toujours avec la même motivation, beaucoup plus d'activités, plus de membres, Inch'Allah, بالك une place au niveau national. Bonjour tout le monde, je m'appelle Belek Haneliman, étudiante en 5e année pharmacie, membre du club d'Erasmus. Je suis là pour partager avec vous ma petite expérience, comment j'étais
avant d'adhérer à ce club et comment je suis maintenant. La personne qui vous parle maintenant, c'est une personne vraiment, mais vraiment différente de celle qui était en deuxième année pharmacie. L'ex-Neriman était une personne vraiment timide, au point que je répondais au salut par un sourire. J'étais une personne vraiment perfectionniste, qui était dans son monde imparfait. Je ne donnais l'accès à personne. Avec l'adhésion à ce club, en voyant des personnes qui partagent la même vie estudiantine comme toi, la même galère des études, la même pression et en même temps le même amour de cette spécialité, ça te motive encore plus. Et en voyant l'encouragement des personnes qui ne te connaissent pas vraiment mais qui voient la force en toi, à ce moment-là, j'ai vraiment commencé à me connaître avec de nouvelles rencontres, de nouvelles personnes, de nouvelles personnalités. Là, je me suis ouverte sur le monde extérieur et maintenant je m'adresse à vous. Je vous conseille de ne pas être timide parce que la timidité c'est un handicap. Je vous conseille d'adhérer à des clubs, de faire des amitiés, d'être sociable et d'aimer ce que vous faites et faites-le avec amour. À la fin, il viendra un jour ما غاديش تفكر لي كل اللي قريتهم هنا مي جامي ما غادي ننسى لي سوفونير اللي فوتهم مع راسي. هيا واحد زوج ثلاثة Ahmed Chadel, 5e année master, 2e année master. À la fin, il viendra un jour ما غاديش تفكر لي كل اللي قريتهم هنا مي جامي ما غادي ننسى لي سوفونير اللي فوتهم مع الراس. ما تبكيش قولي ذا مكتوبين ظل صغير اي كاميرا لا il viendra un jour ما غاديش نتفكر يا باي انا باي باي